pohor tirpra ma makano Bishal bai pohor ni tam mukhang dam tong ma tirpra wa tam dam tong phuinai rok ni ang seta viral khaina khumu phuinai rok no Tabuk social media kulu ka hena kontroversi soal itong mana kena viral ngi tong khatam sarani tong kisa hena sab kontroversi nugi tong siu tabuk te jecob debrma kok samana audio viral ngi tong manu jai tong pohor debrma bishal debrma tipro tam dong hini samani o clip nor kisa khane di o recording viral khang khang ke o sarai khorma bishal bai pohor tirpra ma makano bishal bai pohor ni tam mukhang dam tong ma tirpra wa tam dam tong phuinai rok ni ang seta viral khaina khumu phuinai rok no o recording viral khang khang ke o sarai khorma bishal bai pohor tirpra ma makano bishal bai pohor ni tam mukhang dam tong ma tirpra wa tam dam tong phuinai rok ni ang seta viral khaina khumu phuinai rok no o ma haige kok samani khnawi lokurok bo jecob debrma jaja yangi tam sakanai di khorcha borok saka ni ke tam dam tong bo jecob tam saka asuda proud lingja khatamo next nink koilak ni dam khaba asik dam phunugui tong khaba dunia ni borong na kok sana sering ya bo borok ba haike kok sa gyan kri tuma chief edit ni kok hai ba gyan kri hai te tam saka nor nai nei di opening logo te ba comment ka youtube news channel chini khorang tipra youtube news channel dongo tv ni editor jecob debrma ni mungui official notice rohor ka tripura people foundation tm ni kaisa dagi mumbai jefuru fano terminate ngui thangmano dongor tv youtube account public ni fanno chukje engmani tabu o public ongno dongor tv youtube account ni against report eba complaint khlaima tongmanu jago khumu phuinai rok no bo je mistake khlaimani na bo nije bo accept khlaina ning thum je bo jodi phaika sapaika media o bo bini live video no tewisa jokhon te bo buino dhamki reproach bo live video phai sawi manungke taw bo taise live video phai sana ning thum yes ani digi tibo sayang khana ang bo kok lai saiki jakana belai no kok lai si jaka ba bukuk sitra tiklai jaka ani talia ana naka jaka sidi ani bagai dini lukurok bo purum na nangkha jole na bo nangkha nasle na bo nangkha bono nasingi tongono ikhana joratei jodi bo live video phai jotto lukurok no pohor ba bishal no ba je borok no bokutukha jesno phona bo dhamkir kha borok no jotto no bo phai nakar sanna na ningthung bo live video si dhamkiru kutugongka bo live video no phai no same kok no bini chalia hanai gosi phai ni ningthung je bo chini tapu jecob debrma bo kaisa media ni borok no habana bini media ni zariya o bo isa misuse khlai ga borok rok no isa misguide khlaima hengi thanga misguide bole to bo kabangma misinformation burkha ba khok sitra bo tiklai ka sak nangani kok bo saka so omo hairok no na haroi no so defamation case ne de kha ba bo buino yesi surmani bagai kunu ya yesi surga ba chaza yani ba hate speech bina wana no hate speech chini yang ting kitini be legal rights itu sanan thanga ka bo hate speech romjam so hate speech romani bagai lukurong ni bokra ko kabangma wan sumung phaiga hamya wan sumung phaiga ba je wan sukja ya tongmane roksulu chu wan sumung phaiga obo hairok no katrina ni bagai chung kaisa media mani ya sengla bai bo misuse khaimane bagai chini yang tai chung legal notice marahor ka bono tini obosong legal notice rohana ni bo nangla khamu jodi bo bini limit narage tongkai as a media person o phaioi chiri goi esi pako goi bunyo damki rui okok rona bunyo threat khlaya oi jodi bo kasang khai bini news khlai kan ke no problem ongla khamu obani lo te kesa update jecob debrma sanjana min ma be kok samana abo belekana viral ngi tang karnai nalji justice nayo sonjana ni buma bu phasang thik ke sadi borok khami buini sibung bum hamtukla ani je bum hamyang mani ani o bum hamyang mani no bo lokoni buskang phai sabaje norok sayasa tai kunu kri khai je norok sayasa ponjo tai kunu omo lukuro baksa youtuber rok joto rok ani bum ngi mang hamya are norok no suba su khlai mani bani ba kapal sa hamlang liya do phano omo haike se sky bu sik suba ka gona kri dong tv ang jacob debrma hazar kaisa se kakana oma hai suba su khaimani o idani norong suba su khlaimani ba মানে আছে কোন লেখা বাংলা ভাষা বানা সব ই ওম তাম নিতিয়ানি তিনি হামি ফাইগানো কোন মান ফাইজি মালিয়া হ্যাঁ অবশ্য বাসু দাকলাই কেন নাকি বিজনেস থিং দংলা কোন মান ওয়ান মালিয়া বনা আছে আও বে মানে ও রোজেন্টি আছে আনি বুম নো লুকুনো ফাই সাউই নরে nor family matter abu bang saya tanong family matter ne norong nano contact khainai norong no kunai joto kisung nai an saya daron family matter ne
ha oma heng ke tir prau tai chuba so ang kem ni chuba so tai sa ya si are tomang samang le ang tam ni bagile asa khamne sajak tongna ba sala tomang samang ang tam ni bagile sajak tongnai social media kuplungani bung ঠিক আছে oh snorong ni am metar no tiyei ano sa hamya lai tonglai khable